iPhone'un ile hızlı ve gizli ses kaydı almak ister misin? Bunu yapmak çok kolay. Öncelikle bu özelliği aktif edebilmemiz için izlememiz gereken birkaç adım var. Öncelikle Kestirmeler adlı uygulamaya giriş yapıyoruz. Ardından sağ üstteki artı seçeneğine basıyoruz. Önümüze çıkan arama çubuğuna kayıt yarat yazıyoruz. Siz bu kestirmenin adını istediğiniz gibi değiştirip düzenleyebilirsiniz. Benim için kolay olması adına ismini deneme yazıyorum ve ardından bitti seçeneğine basıyorum. Bu kestirmeyi tamamladıktan sonra buradan çıkış yapıp ayarlara giriş yapıyoruz. Buradan erişilebilirlik kısmını buluyoruz. Daha sonra dokunma seçeneğine basıyoruz. En aşağıda arkaya dokun seçeneğimiz mevcut. Benim zaten çift dokunmalı bir ses kaydım mevcut. Sizin için 3 kez dokunmaya giriş yaptım. Buradan kestirmeler bölümüne giriyorum ve ayırdığımız deneme adlı ses kaydını seçtim ve son olarak çıkışımı yaptım. Ve artık geriye tek bir şey kalıyor. Ve kaydımız başladı arkadaşlar. Bunun gibi iPhone kestirmeleri eğer dikkatini çekiyorsa beni takip etmeyi sakın unutma.